Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, rada salah kawan-kawan ya. Sorry ya. Alhamdulillah di siang ini kita bisa berjumpa lagi di sini bersama Nyai Mumuy kawan-kawan. Di video kali ini Nyai Mumuy mau makan steam ayam. Ada steam ayam, ada orak-arik katuk, ada telur dadar, ada rebusan daun singkong, dan tidak lupa ada sambal kencur. Oke kawanku, sambal kencurnya kita bersim pakai jeruk. Oke kawanku, sebelum lanjut makan Nyai Mumuy mau berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Mari kawan semuanya kita makan. Di sini nasinya nasi hangat dan nasi pulen ya kawan-kawan. Telurnya masih panas. Bismillahirrahmanirrahim. Kita cocol dengan sambal kencur. Bismillahirrahmanirrahim. Semangat. Orak-arik katuk pakai telur. Ayo, bulan. Ada. Daun singkong dicocol sama sambal kencur. Aduh, rasanya pedo ya lama. Seger banget.
Mantap, surantap kawan. Dengan hancur kawan-kawan. Ini sambal kencurnya bikin seger banget. Batuk-batuk kawan-kawan. Ini mah balelohan kawan-kawan.
keringetan. Ya Allah, alhamdulillah. Oke kawanku, makannya sudah habis, nasi sudah habis. Oke, video yang cukup di sini dulu dari Nyai Mumoy kawan-kawan. Keringetan. Besok kita berjumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.